masuala mengi yahusu yenzi hadisi wao husu ya aménagement mwali, masuala yahusu msomo hususani hau wenjeza zemvume za hema conseillers ma inspecteur pédagogique na masuala ya saya yahusu suala religio sonsipia la he coronavirus au leo tena baada wa baraza la mawaziri la kawaida sha leo wajao waka baraza la he interministeriel ya husu ya coronavirus badala tuonana mwendo wa mfumo donc harma de swala lino la he ya coronavirus rais wa daula hataha kufungua sisi kaondo jereo de swala lino la he coordination na wizara ya honono en présence et sous-comité scientifique, le sous-comité logistique, le sous-comité à prise en charge. Il y a joué namna zenongo zilio hujimlifu hazo. Arma yensi ya hatu ya ho bila shaka ya johandisa made suala la he scientifique ya kaya yeze mesures zinuzarengwa ilire jihifadhi no wade unwenga zistehilo ezabe nuha harma de baraza la leondo kaya hama wandu wendono zichililia mesures za lazima wandu wajihifadhi no wade unu hama emaraia wendono zichililia wa aminio kaya holiho raha kabati kirasmi ya ukaya ngabo mzima da siasho hanu wade unu wafanyao hama bano aba hayo nundo za mchezo hama kwa sustehi haku kwa ngabo wandukao warejeo dingoni aonge le baraza interministeriel ya rais wa daula atahaze mesures zinu wandu warudi waziangalie nono ndo hazitola nyumeni wajihakikishe ukaya sonti pia sisi maraia wa Komoro rejuo kao jumwa haina dala waljukaya shakabati hamando ujihifadhi au stehi ze mesures balna badikao ngazi rekomande wao nema docteur ze mesures balna badi za rengo ya serikali ili rijihifadhi fasirabo hindini de masuala ya husu miono de namna ya wandukaya harma ye marengwe nezindo de zanungo za hamba pia kaunga zirejeyo hena wakati harma ze radio ne ze television ze radio ya daula ze radio peripherique balna badi na ne majurno wandu wazistehi wandu wajuokaya banu raha gasihule kabisa auka harma zensi kuu wanu watumwedelea na hufa besho kakweli ngabo baadhi za fikira za ukaya wandu wa vunguzi wa uziro waweze konfirma sha wade kujazia waendeleao aonge lekango endeleao hiho aborujua ukasisi nsi hamale zensi za saa lazima zihadhari zirenge upande wa ya komite ya prise en charge wale hawabenu fu fenomeni ya nyumeni kao ngi harma nsi hatu yinu ya ukaya ujumaye pandemi inurambao ya coronavirus donc ya rema ulimwengu kamili shangabona epidemi hunu ukaya wenji wa hatu na zinuza disa nzuani nyumeni banu zija hunu ngazija baha helirishi yao ndo kama oretse na baha zirenga no ngabo epidemi ya dengue nzuani ka clair zenongozi kampeni foka wakato wadewandisa nzuani ifanya ya ukaya hata ze test za kahunu pia wakanzuani wazidemande wakai wakafanya zika haraka wando shida warambu kabanungabo dengue sha wakati za ajare makununga zija ze test hizo zihisa namne kao ramada si wakaware mama mitsirema sifanya 2 fois test que je shida wale sandongo donc iyo mengoni mwa ndongo zinji zielezao kaya bien sûr ma docteur hena wakatolo mwa de lazima wa prescrive kaya ha sababu fulana ngodondo nafanya radio zijazali sana za samzi jua wakao kasina maana za urejesha bila shaka yaona zima interministeriel ya rais wa daula lazima shoka lazima wandu watsahi wakaina ze test
au inji za heze mbade bal na balikao de ziremao INC iliba tidokaze confusion zini o harumwa mva wasaya ikao ngari ulindao sontipia de mva wa husu ya la machine ya ushindeji ambe mru inge no wade uno katino hamade hili na mabiani ukaya la machine hiyo kwa lazima ije leo ngasina imani toujours ukaya la machine inge jo wasuli leo harumwa yansi ze sharp mbalna bali ngazi himiswao ile kana machine hiyo isa iwasuli ijue ifanye hazi heze kaika onga za necessiteo ya ukaya lazima la machine doje ambe ezajiri ntibahi tena sha ngabona misaada mbali mbali kao ngatufanyiwayo neshini no Faransa na ndo adungao hazini ze la mashini nane ze ni malala mbali mbali ya lazimuri ndo warumie wakati hamada uno abonge ya rais wa daula kabla ya utimizi hadi harejei ukaya sontipia ke konyo nzima riwane no wade uno utinjie sheka unjia waja uri kunde kwa hakika rijitayarisha Mwenyezi Mungu yarabeba hatukambe sisi doambo iso rijitayarishe himize ze sharti mbali na bad za ukaya utsitambalie utsitangaye harma nsi hatu kwa utojata unjia shari shinde ke henda mna sisi wakomore rijipanga ukaya risaidio ukaya uzimo hatu harma ule mengu kamili sharti kemengo ni mwandu kao Mwenyezi Mungu arnike bahati rahako jaja halafu ndio misori jeke ngotambaliao hama mahale kao rihono kaya hata wajonjia mara mfano Itali wendele haku wabunge hamara satena dizo lukayanga juao alhamdulillah tarjahonde leo kanja hunda wadeu shizo keturizi ya ukaya kartujipanga yeshele bangare sho harma ulimengu watanganya hanongo zinji abonge kauti na hosaidia tena ngebesho ndo huja ukaya utishinde watangana dekasotipia ngariste hiyo hatu ambali nabali za rengwa za ambiwa na ma docteur ne hatu ambali nabali kao zitilwanziani resiste na rangalia na zasa tena za ujadidi ili rehifadhi nono hatu maraba menjika na masuala na doji bwana waziri wanne ejuma hafu mwanzo ndo jonja rumetsu riba ni holiho de namna ngabandu ka kwa tuste hizi la Amerika uzena wandu lazima maskini wakati mrajina ngejo lazima uziste bapade uo ngejo lazima uziste kama timzaha mwale swala lino shele kama timzaha akayaba tuzene tunongori umba hao sisi sisi amadeli tungo baba hena wakati singasi harmo ulimengo ujimlifu hao kasa ulimengo ujimlifu hao ngari wana harmo za radio na za television namna warindwa regauze hadhari ya ukaleo haruma 7 miliari ya wanadamu duniani 4 miliari ngo haruma confinement ani ngo prison mu hao haruma ze nyumba za hao haruma ngo prison 4 miliari sur 7 miliari haruma confinement yabo na Ethiopia anza hifadhi unono wa wanadamu yaho wengi yabonge leo ekamru hajipanga yajiaro ariyezo na juokawa jao nani serikali ijipanga ijiimzie yatirote ile taifa mwanzo nije bwana waziri wa harmao mwezi wa somo shando pande wa biashara kusurinda hata yetumwe haja wajutona kiraje sisi hatu pia zirego pande huo wa biashara na hizo namna ya ukaangela zimoza nikozende sha hamara satena wanu serikali urenga hatua serikali ngwadora ube hawandu ndio wadotunda zango hizo shabane gardien mhunde ndo ya hule anzo kubaliana soti pia bayo nyango serikali ibano hulone hulo side serikali chede soti pia awena mnganzo asezo kwa manaza kangu jokano ngo fulani yebe ino ngo fulani alafu ukaituste hilo huzi wono shango jo saruha wende waone gashi bangena Facebook wala mwambika zendo vingi zoali yewewe kulibotsi do ihula na ngarjwa ukaya ngabobeika uzansiwa ngabwandu wa rumwa wahakikisha ukayaze bei hizo zikae namna hiyo shakwa na shida yako mara yote pia pia si marania ngelazimo usaidiane ristehi zebei namna zuka minga mina masuala maili lezima de swala ya he dossier ya
hembu mshewa chekemsi bali sisi barunga sarma daula ngari ambao masuala yahusu de taifa, masuala yahusu mwanadamu fulani na fulani yono zahahi na madoktori wahe zono hizo kazi jaribu sisi amjuo mimi amtanke waziri mkalimani wa serikali, mkalimani wa serikali sibahi lona no shangirizi waheshe kao shiende sauza nongozinu za COVID-19 ngamjua ukaya wakawa jusi wa milima ya ukaya ngabo wandu wafanyao hazard ma organism international ngo karibu na hufa bahari ngona COVID. Mimi ngamina furaha ya mno niaba ya serikali nijuze nyinyi watangazaji wote alhamdulillah wandu wavumbulwa wao kama wana COVID zatangaziwa zarengwa zafanyiwa mbuda serikali ile muhamaba na serikali ndo tanduwade basi wandu wango wa kwatina COVID-19 roha walo honze roha karma da pitani hunu kalati roha na COVID-19 ridungu rizitundu kabati na COVID-19 roha bonze reudo hunu uandikao warambia uka wapara 17 uka heli wajionao ngwajisi uka bebo na wala titola lo karibu bala lindao banya yarengeshawire ngoma harmaza la pitali kwa turumili wandongo mahsus ituka uyonti kwa turumili wandongo mahsus sa doka ngwangali wao ataka wando wade izo njojo na bebi. Monsieur le ministre, il a allé où ne sokaya ou a bloqué ha wonzi ama Tanzanie na Dubai ngwa jo malheureusement Tanzanie sisi era isula yo kwa John Magufuli sisi de president yo daula ya sana ngona ze shartu za hapo simwambia nukasiso pando hatu kwa lazima kefu msanu ya vira leo ya ntwanane wananyaso walo iho wanjie haruma quarantaine walo Tanzania sha ngasina mahadisi na sina serikali ya Tanzania ngona ze shartu za hao atampaka za ngozo stip sha tsudo kaya serikali ya Komoro keti tiari ngastiari hali na mali rangaliwa wananyaso walo iho shaze shartui hizo watu wao ni serikali ya Tanzania na sisi kana ndio wakaza bunduki puisque densi hao ndo ajere upande wa holo Dubai rikarelewa ya ukaya ngabonzie ya ukaya aeroport ngetuka ubulwa cha pour le moment ketubulwa raha ataze za information na ndaba ntasini ambassade hatu aux Émirats Arabes Unis keturo ne sakaya nafasi yongyo shena wakati jobuha ngabanga wana nyasi waje hunu waje warangalie ngabona ngozindo wajwa sahao ngabrangalie kaka doshidari zifanye walo Maurice de kaya tena ngasaharma hazi ili haraka warwasuli hunu bo abaha bushini besebala ngwajoka ubua haraka banu ya lazima ka wabua waja hundere ze namna za kufanya kwa wana nyasi warangalie. Monsieur le ministre. Est-ce que ma détection ya masi au détection bon mimi sina ujwani jibule swala hilo mimi c'est vrai mimi de coordonnateur wa coordination nationale ya usule swala lino shelo swala kao ngarjoli sumete haruma yesu comité scientifique waje warambie namna joka urumia ina machine yenu ezinu des cas suspects donc recommandés par des médecins au banu ngejo lazima wandu wafanye dépistage en masse bon gardwa ukaya ze option hizo pia ngazirumilwao haruma nsizinji wanugwa traité o ze kaza za manifesta au zenda haruma sensio o ngajeli kao ngabo wandu wandisa dépistage systématisé ya population kao bon cha gardwa watajeru ndeleo et dépistage systématisé, nous sommes mahala wa dépasser 350 000 personnes.
question de droit jinga barua isirkuleo ya hema on va présenter comme médecin wa kuantishe comité scientifique wa kutsaha entre autres madai wa kutsaha wa munde ruhusa ya ujikontente ni scanner les symptômes parce que wa ici au kaya ngaba on via wandu ma patient wengi wenda wa waono wa présenter au cas covid donc wa kutsaha ruhusa donc parce que c'est un protocole il y a azithromycine et chloroquine il y a du contente des scanners malheureusement et ma médecin wao kwa tina kwa harmonie protocole ya OMS rang deja kwa tina ye droit ya ambaze ngo hizo ngozi juao kabongo araria deja ya protocole ya OMS kwa ukai da yo hamba yo kai wamba wanzi habarua ngwamba ukai ngona ndo hawalo na covid symptômes fanao na e bala ujo kaza symptômes ngozi juo mno starabrahanami ze symptômes hizo zinji deja katanga wana tsoshahoro yo mungu nuza symptômes e ka angola wa mafirida yo mungu nuza symptômes hizo zinji shale we ma docteur nam izo mimi mina perte odora ça fait 4 ans na mimi ndaswani covid bon amabo shaba ndo nambe ukaya yotsi de namnaze ngo skojiri akaba nutsina jarambi ukayanga bondo alo aux Nations Unies wafanya haza mwe Nations Unies Komoro watolwa na makartasi ngaona mndumsha wandu bese mnyinde haba yatoa kartasi ukayawesanga na za covid engizonda ske kartina déjà des instruments mais en plus wabona warejemu hao ngabo waruhabonze wenda wangaliwa kazitsi ngabo walona ze maladies chroniques za hao ikao si uzijua bien sûr kayana radio ihana lecture ziji donc barua hiyo minjaiona leo kada sine comité scientifique kwa jara exposer na sisi haina usiku baada dimanche sina mabujilio haruma e cadre ya coordination haina usiku sina bujilio leo kana interministériel de sous comité scientifique wa kabo kwa jara mumbulia ye barua hiyo donc bon encore une fois le sobe dele yoka ngasina ma docteur ou doctorat wa lona ukaya deja sawa jokanga na covid bo ensingo hamwe covid chasisi ngardingo huzisa haina tasi ukasufanya hazanda sine OMS na ne système des Nations Unies pia si vous posez question yeula wana les informations bal na balizino razimunda banu bazimada sinanyi ngamo estime ukaenzi hatu le orendera annonce ukaya gasina covid uba wanambia non jusqu'à preuve du contraire comme l'autre jour nous sommes comme d'ailleurs na hiyo uondo wa établisse et protocole ilio ni mengoni pia chez Komori toujours dans des particularisés et principe précaution là que ça et ngabo principe ilio bano kati précaution et kama fela ni médecin on doit PCR ou estime ka patient ka ngena symptômes zifanao chez médecin a été déjà décidé merci bwana waziri kuliko mbuhusu unono kanza rujue daraja kaya ngabo mashini mbili zijao wanjoni katselewa nzima ebanu wataalamu wafanya zihazi zinungo tayari banu abango arju jerikati mashini lanza tarnega se wataalamu wa jazmon jeri juao et covid-19 ija décembre 2019 kwati mjujua ya mbele o docteur tsoko yon sambaka imtanda muheza noboze de la machine hizo la machine za nyumeni au hizo protokoli za nyumeni za ukawandu wajue watunde hata wajue mo ikaija isaiwa swili deja heli ye comité logistique na prise en charge warambia et sous comité logistique na prise en charge kazi ja deja wandisa msomo na ngwajue ndele na msomo ili wajue wahandisi nonondo ila mashini ino hahuirumia wandu warambweno nonondo ezijiri ça dit so fonctionne jamais dit ce test ça va ne fonctionne ça va kanga fonctionne do kaya witsanganyiwa parce que banu zinu éléments zinji bono itsanganyiwa bio fonctionnel donc ça bakaya ngeja mercredi et vendredi ishinde ya assemblewa ngasayo que fonctionnel maintenant bien sûr ka ngabo tester las muzifanyisha ngajufanyisha kwa ngode maana ya tsawa na yo mu system no roka yo serikali do aliva yo karjanikiwa
ni msaada tuko yote besho kanga batukote msaada wa mashina mada hizo misenzi maumbili tukoni kwani ntisha sisi serikali ndio waliba hizo pole bikimana na badika au muhimu hali swala hilo ya kwa lazima wandu warumuno poshoni no wajibu mahitaji ya marai afikiri kanga tujua kazi yao barabara mengi shukrani marhaba mengi abo rika wazimana waziri Humedi Msaidi hakau jimlisa izalawana haruma umkonsi kawaida wahi ema waziri nana conseil interministériel ikawa yofanyishia ya mkeja fanyisha sukaju ikawajibu bata fakrabano mkabadzima Suleiman Ibrahim Ziko ranzida hunubiti salam limunishia ni juma ihawa iliyo haruma onva wahi serikali izikao fikiri ezabaka bahinu la nyimaranya mje munese ezahani fikra juma ezambishaban marhaba mengi